Jalannya. Tinggal ukuran S. Gue cuman bawa ini kok ya satu. Iya. Yang M ada, Pak? Mana? Oh, itu duitnya. Ya boleh boleh. Ada toge nggak? Ada. Kita dua aja. Ini kamu siapa? Ini apa aja? 15.000. Udah 2016. Don, bukan jam berapa? Don, jam. Biarin aja lah. Ah, pegang, pegang. Bos, kan gua anak tukang apa. Dikeluarin ini. Iya,